Harusnya setiap daerah itu ada. Seperti sekarang kondisi Lampung, ada istilah buang mayat. Kalau Lampung sudah penuh, ke Jakarta istilahnya buang mayat, betul tidak Pak? Karena saya sering keliling ke Lampung, bahwa kalau ayam masuk Jakarta itu buang mayat Pak. Harganya pokoknya timbang di tempat. Saya menambahkan mengenai kadang-kadang seperti tadi tim analisis itu kenapa harga ayam itu sangat fluktuatif. Hanya berbagi pengalaman bahwa kebutuhan akan ayam di kita itu sangat fluktuatif dikarenakan kita itu beda dengan negara lain, dikarenakan negara kita belum maju dan ada momen-momen tertentu yang menyebabkan harga ayam itu fluktuatif. Nah, maksud saya kalau kerja dengan barang hidup jangan tanggung-tanggung. Gak bisa kerja dengan barang hidup ya, kita sebelum sampai ke sana ya. Kalau yang mulai kecil ini nggak ditungguin dengan baik, mana bisa didinginkan atau diperlakukan oleh Pak Asep tadi itu. Nggak bisa, nggak jadi ayam. Bukan jangan sih, seharusnya jangan menyalahkan mindsetnya sih Pak, tapi perekonomian kita yang harusnya memang dirubah kayak gitu sih menurut saya. Terima kasih Pak.